ala hadrati Syekh Ibrahim bin Ismail rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qila den ucapaken li Muhammad bin Hasani maring Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullahu ta'ala, ala tusannifu eling-eling ngarang sirah, ala tusannifu eling-eling ngarang sirah, ala tusannifu eling-eling ngarang panjenengan kitaban ing kitab fi zuhdi ing dalam nerangaken zuhud, fi zuhdi ing dalam nerangaken zuhud. Qala dawu sapa Muhammad bin Hasan, qala dawu sapa Muhammad bin Hasan, Sonnaftu ngarang isun kitaban ing kitab fil buyu'i ing dalem nerangaken jual beli, fil buyu'i ing dalem nerangaken jual beli, yakni neja sopo Muhammad bin Hasan, yakni neja sopo Muhammad bin Hasan az-zahidu utawi wong kang zuhud, az-zahidu utawi wong kang zuhud iku man wong yataharrazu kang raksa, yataharrazu kang raksa sapa man anis syubuhati saking piro-piro perkara kang syubhat, wasyubuhatil anis syubuhati saking piro-piro perkara kang syubhat, wal makruhati lan piro-piro perkara kang den makruhaken, wal makruhati lan piro-piro perkara kang den makruhaken fit tijarati ing dalem piro-piro dagang, atau fit tijarati ing dalem dagang, fit tijarati ing dalem dagang. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mau yajibu wajib fisairil muamalati saking sekarine piro-piro muamalah, fisairil muamalati saking sekarine piro-piro muamalah, wal hirofi wal hirofi lan pegawean, lan piro-piro pegawean, wa kullu man lan utawi saban-saban wong, wa kullu man lan utawi saban-saban wong istaghola kang ketungkul sapa kullu man bisyai'in kalawan perkara, bisyai'in kalawan perkara minha saking muamalah
iku yuftarodu den parduaken, iku yuftarodu den parduaken alaihi ngatasé kuluman, alaihi ngatasé kuluman apa ilmu taharruzi, apa ilmu taharruzi, ilmu ngraksa, apa ilmu taharruzi, ilmu ngraksa anil harami saking perkara kang haram, anil harami saking perkara kang haram, fihi ing dalam syai', fihi ing dalam syai', wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono mau yuftarodu, yuftarodu den parduaken, yuftarodu den parduaken alai ngatasé kuluman, alai ngatasé kuluman apa ilmu ahwalil qalbi, ilmue piro-piro tingkahe ati, apa ilmu ahwalil qalbi, ilmue piro-piro tingkahe ati, minat tawakuli saking tawakal, minat tawakuli saking tawakal, wal inabati lan balik maring Allah, wal inabati lan balik maring Allah, wal khasyati lan wedi, wal khasyati lan wedi, waridho lan ridho, waridho lan ridho. Fa innahu maka setuhune ilmu ahwalil qalbi, fa innahu maka setuhune ilmu ahwalil qalbi iku waqi'un tumiba, iku waqi'un tumiba fi jami'il ahwali ing dalam sekabehane tingkah, fi jami'il ahwali ing dalam sekabehane tingkah. Wa syuruful ilmi lan utawi mulyae ilmu, wa syuruful ilmi lan utawi mulyae ilmu, iku la yakhfa ora samar, iku la yakhfa ora samar apa syuruful ilmi, iku la yakhfa ora samar apa syuruful ilmi ala ahadin ing atase wong suwiji, ala ahadin ing atase wong suwiji, huwa karena setuhune wong, huwa karena setuhune ilmu, ya ilmu, huwa karena utawi ilmu, huwa karena utawi ilmu, huwa karena utawi ilmu, iku mukhtasun den tentuaken, iku mukhtasun den tentuaken bil insaniyati kalawan bangsa manusia, bil insaniyati kalawan bangsa manusia, lianna jami'al khisoli, lianna jami'al khisoli karena setuhune sekabehane tingkah, lianna jami'al khisoli karena setuhune sekabehane tingkah, siwal ilmi saliyane ilmu, siwal ilmi saliyane ilmu, iku yashtariku, iku yashtariku iku yashtariku nyukotoni fiha ing dalam khisol apa ilmu, ya iku yashtariku bebaturan, iku yashtariku bebaturan fiha kalawan khisol. Yastarikuna yana fa'ilna insan, yastariku bebaturan fiha ing dalam khisol
sopo al insanu manusa gitu. Sopo al insanu manusa. Sopo al insanu manusa wasailul hayawanati lan sekarine piro-piro hewan. Wasairul hayawanati lan sekarine piro-piro hewan. Kasyajaati kaya sifat wani. Kasyajaati kaya sifat wani. Wal jaroati wal jaroati lan sifat wani sama, atau kasyajaati kaya sifat gagah. Kasyajaati kaya sifat gagah. Wal jaroati lan sifat wani. Wal kuwati lan kuat. Wal judi lan loman. Wal judi lan loman. Wasyafaqati lan welas asih. Wasyafaqati lan welas asih. Wa ghairiha lan seliyane kabeh. Wa ghairiha lan seliyane kabeh. Siwal ilmi saliyane ilmu. Wabihi lan sebab ilmu. Wabihi lan sebab ilmu. Azharo nampakaken atau mertelaaken. Azharo nampakaken sapa Allah Ta'ala fadla Adam alaihi sholati wassalam keutamaane Nabi Adam alaihi sholatu wassalam. Azharo nampakaken sapa Allah Ta'ala fadla Adam alaihi sholatu wassalamu keutamaane Adam alaihi salam. Alal malaikati ingatas alal malaikati ingatase malaikat. Wa amarolan perintah. Wa amarolan merintah sapa Allah. Wa amarolan merintah sapa Allah hum ing malaikat. Hum ing malaikat bisujudi kalawan sujud. Bisujudi kalawan sujud lahu maring Nabi Adam. Lahu maring Nabi Adam. Fa innama syurful ilmi. Wa innama syurful ilmi lan angin pestine utawi mulia ilmu. Wa innama syurful ilmi lan angin pestine mulia ilmu. Likaunihi karena anane ilmu. Likaunihi karena anane ilmu. Iku wasilatan dadi lantaran. Iku wasilatan dadi lantaran ila taqwa mari taqwa. Alladzi yustahaqqu kang den nyataaken alladzi yustahaqqu kang den nyataaken bihi sebab ilmu. Bihi sebab ilmu opo al karomatu karomah. Opo al karomatu karomah kemuliaan. Opo al karomatu kemuliaan indallahi ta'ala ing dalam sandingnya Allah Ta'ala. Wasa'adatulan kebagjaan. Wasa'adatulan kebagjaan al abadiyatu kang abadi. Al abadiyat wal al abadiyatu kang abadi. Kama kaya perkara kila kang den ucapaken. Kila kang den ucapaken li Muhammad ibnil Hasani
li Muhammad ibn Hasan ibn Abdullah maring Syekh Muhammad bin Hasan bin Abdullah apa syi'run syair ta'allam belajarna sira, ta'allam belajarna ilmu sira, ta'allam belajarna sira. Fa innal ilma maka setuhune ilmu, fa innal ilma maka setuhune ilmu iku zainun dadi pepaes, iku zainun dadi pepaes li ahlihi maring ahliya ilmu, li ahlihi maring ahliya ilmu. Wa fadlun lan keutamaan, wa fadlun lan keutamaan, wa inwanun lan dadi ciri, wa inwanun lan dadi ciri likulil mahamidi maring saban-saban wong kang den puji, likulil mahamidi maring saban-saban wong kang den puji. Wa kun lan dadi nasira, wa kun lan dadi nasira iku mustafidan wong kang ngalap manfaat, ngalap faidah, iku mustafidan dadi wong kang ngalap manfaat kulla yaumin ing dalam saban-saban dina, kulla yaumin ing dalam saban-saban dina ziyadatan ing nambahi, ziyadatan ing tambah minal ilmi saking ilmu. Wasbah wasbah lan ngojai nasira, berenang ngojai, wasbah lan ngojai nasira, wasbah lan ngojai nasira fi buhuril fawaidi ing dalem segarae faidah, fi buhuril fawaidi ing dalem segarae faidah. Tafaqquh prihatin nasira, atau ulang salah, tafaqquh nyupri ilmu fikih nasira gitu ya, atau faham nasira. Tafaqquh nyupri ilmu fikih sira gitu, tafaqquh nyupri ilmu fikih sira. Fa innal fiqha maka setuhune ilmu fikih, fa innal fiqha maka setuhune ilmu fikih iku abdulu luwih utama, iku abdulu qaidin, iku abdulu qaidin lewi utamae nuduhaken perkara kang nuduhaken, iku abdulu qaidin lewi utamae kang nuduhaken ilal birri mari bener, ilal birri maring perkara kang bener, ilal birri maring perkara kang bener, wa taqwa lan taqwa, wa taqwa lan taqwa, wa a'dalu qasidin
lan leuwih adil-adile wong kang adil atau perkara kang adil. Wa a'dalu qasidin lan leuwih adil-adile wong kang adil. Huwa utawi ilmu fikih, huwa utawi ilmu fikih iku al ilmu ilmu, iku al ilmu ilmu al hadi kang nuduhaken ila sunanil huda, ila sunanil huda maring piro-piro jalane pituduh, ila sunanil huda maring piro-piro jalane pituduh. Huwa utawi ilmu fikih, huwa utawi ilmu fikih iku al hisnu benteng, iku al hisnu benteng yunji kang nyelamataken opo hisnu, yunji kang nyelamataken opo hisnu min jami'i syadaidi saking sekabehane pekewu, jami'a syadaidi ing sekabehane pekewu. Fa inna faqihan maka setuhune wong kang ahli fikih, fa inna faqihan maka setuhune wong kang ahli fikih wahidan kang siji, fa inna faqihan maka setuhune wong kang ahli fikih wahidan kang siji mutawari'an tur kang waro, wari'an mutawari'annya, mutawari'an tur kang waro iku asyaddu leuwih banget, iku asyaddu leuwih banget ala syaitani ing atase setan, ala syaitani ing atase setan min alfi abidin saking 1000 wong kang ahli ibadah, min alfi abidin saking 1000 wong kang ahli ibadah. Ini dikatakan kepada Syekh Muhammad bin Hasan rahimahullahu ta'ala supaya menulis, supaya mengarang kitab menerangkan tentang zuhud ya. Syekh Muhammad itu dipinta supaya menulis, mengarang kitab tentang zuhud. Imam Muhammad bin Hasan malah menulis kitab tentang jual beli. Kata siapa? Kata Imam Muhammad bin Hasan, orang yang zuhud itu ya, orang yang zuhud itu adalah orang yang menjaga dari perkara-perkara yang syubhat dan menjaga dari perkara-perkara yang makruh di dalam dagang, di dalam berniaga. Jelas berkaitan ya. Kalau masalah zuhud berarti menulis kitab fikih. Sebab barang siapa yang hati-hati atau yang berpegang teguh terhadap ilmu fikih, berarti secara otomatis dia zuhud. Sebab fikih itu mengatur perkara-perkara bab tentang muamalah apa saja yang dianggap haram, muamalah yang seperti apa yang dihalalkan. Jadi ketika seseorang melaksanakan
hukum-hukum fikih, secara otomatis dia akan zuhud. Sebab dengan fikih dia melaksanakan syariat Islam dalam hal jual beli, dalam hal niaga. Terus, barang siapa yang sibuk, barang siapa yang sibuk dengan sesuatu di setiap harinya, berarti dia diwajibkan menuntut ilmu untuk menjaga dirinya dari perkara yang haram. Barang siapa atau bagi setiap orang yang sibuk di dalam melakukan sesuatu, maka dia dituntut untuk mencari ilmu untuk menjaga dari perkara yang haram. Kalau orang sibuk dengan berniaga kesehariannya, maka dia harus menuntut ilmu untuk menjaga perniagaannya supaya tidak jatuh terhadap perniagaan yang haram, untuk menjaga dirinya. Dan manusia itu kan rata-rata setiap hari itu kan sibuk dengan mencari rezeki, sibuk dengan berniaga, dan kesibukan-kesibukan manusia yang lain adalah, yang tidak lepas dari manusia itu adalah mengenai tentang hal-hal yang berkaitan dengan hati. Manusia itu tidak lepas dari kehidupan sehari-harinya berniaga dan hal-hal yang berkaitan dengan hati. Maka setiap orang harus mempelajari tentang tawakal, ilmu tentang tawakal, tentang bagaimana dia akan kembali kepada Allah, terus bagaimana seharusnya dia takut kepada Allah dan dia ridho kepada Allah. Karena hal-hal yang tadi, tawakal, terus untuk bekal balik kepada Allah, terus takut kepada Allah dan ridho terhadap apa yang ditakdirkan oleh Allah, itu tidak akan lepas dari manusia setiap hari. Maka harus menuntut ilmu yang berkaitan tentang hati, supaya dia tidak jatuh ke dalam kekufuran, sebab kaitannya dengan hati. Terus kemuliaan ilmu itu jelas tidak samar, tidak bias ya, bagi setiap orang, karena ilmu itu dikhususkan untuk manusia. Bahkan seluruh perkara, seluruh perkara apapun yang menyangkut diri manusia itu perlu diketahui ilmunya. Dan manusia itu tidak bisa lepas dari ilmu pengetahuan. Sebab hampir semua aktivitas manusia itu harus disertai dengan ilmu. Sebab segala aktivitas manusia kalau tidak disertai dengan ilmu, nanti akan salah di dalam melakukan aktivitas sehari-hari. Apapun itu, semuanya. Termasuk hal-hal yang sepele, termasuk adab-adab. Dimulai adab makan, adab minum, adab tidur, dan lain-lain. Itu semuanya memerlukan ilmu pengetahuan. Dan ilmu itu selalu dinisbatkan, dibangsakan dengan manusia. Di sini menunjukkan bahwa ilmu pengetahuan itu kan untuk manusia.
Dan disinilah letak kemuliaan manusia. Letak kemuliaan manusia karena manusia itu diberikan ilmu pengetahuan. Sebab makhluk-makhluk yang lain seperti malaikat itu kan dibatasi. Terus binatang juga tidak diberikan ilmu. Kalau binatang itu hanya diberikan sifat-sifat gagah, sifat berani dan lain-lain, tapi tidak disertai ilmu pengetahuan. Nah, kemuliaan manusia itu adalah salah satunya adalah dengan diberikannya ilmu pengetahuan. Maka di sini letak kemuliaan ilmu. Makanya bagi orang yang berilmu berarti salah satu ukuran standar kemuliaan seseorang. Makanya wajar cukup jelas dijelaskan dalam Al-Quran, Allah itu yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat. Jadi orang yang dimuliakan beberapa derajat itu adalah orang yang berilmu. Dan termasuk orang-orang yang takut kepada Allah itu karena orang-orang itu berilmu. Ya, semakin tinggi ilmu seseorang, maka akan semakin takut dia kepada Allah. Jadi semakin tinggi ilmu seseorang, maka akan semakin takut dia kepada Allah. Makanya jelas ilmu itu adalah kedudukannya sangat mulia karena ilmu itu menjadi wasilah seseorang untuk mendapatkan ketakwaan kepada Allah. Dan ilmu menjadi tanda kemuliaan seseorang, dan dengan ilmu akan mendapatkan kebahagiaan yang abadi. Seperti Syekh Muhammad bin Hasan bin Abdullah membuat syair, ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanin li kullil mahamidi. Berupa nazomnya syair, belajarlah maka sesungguhnya ilmu itu adalah hiasan bagi pemiliknya dan keutamaan dan ciri bagi orang yang mendapatkan pujian. Diulang, belajarlah karena sesungguhnya ilmu adalah hiasan bagi pemiliknya dan menjadikan keutamaan dan ciri bagi orang-orang yang mendapatkan pujian. Dan jadilah kalian orang yang bermanfaat atau yang mengambil manfaat setiap hari, terus bertambah dari ilmu, dan berenanglah dalam lautan ilmu. Jadi, dan berenanglah dalam lautan mengambil faedah dari ilmu. Tafaqqah fa innal fiqha afdalu qaidin ilal birri wat taqwa wa a'dalu qasidin. Belajarlah ilmu fikih karena sesungguhnya ilmu fikih itu lebih mulia, lebih utamanya perkara yang menunjukkan kepada kebenaran dan takwa. Dan ilmu fikih adalah ilmu yang menunjukkan kepada keadilan. Sebab dalam fikih itu banyak membahas tentang pidana, perdata, jinayat, ya, bab kisos. Bab fikih itu kan banyak, diantaranya itu bab tentang saksi, bab tentang kodi, bab tentang jinayat, bab tentang hukum kisos, hukum pidana dan hukum perdata. Jelas berarti ini menjelaskan tentang keadilan. Dan fikih adalah ilmu yang menunjukkan kepada jalan-jalannya petunjuk. Sebab ibadah itu harus disertai ilmu fikih yang benar. Ilmu fikih yang salah, maka ibadahnya akan salah.
Makanya ilmu fikih itu akan menunjukkan kepada jalan yang benar. Dan ilmu fikih adalah benteng yang akan menyelamatkan dari semua kesusahan. Maka sesungguhnya orang yang ahli fikih, satu orang yang warok, yang menjaga dirinya dari kesalahan, itu lebih berat bagi setan ketimbang daripada 1000 ahli ibadah. Diulang sekali lagi, seorang ahli fikih yang alim, seorang ahli fikih satu yang warok, yang menjaga dirinya, itu lebih berat bagi setan ketimbang 1000 ahli ibadah. Jadi perbandingan seorang ahli fikih satu itu tidak seberapa dibandingkan dengan 1000 ahli ibadah. Jadi lebih utama seorang satu ahli fikih daripada 1000 orang yang ahli ibadah. Makanya kan waktu kamari itu kan diterangkan bahwa kita itu tidak akan sanggup mempelajari semua ilmu pengetahuan. Tidak akan cukup memorinya, tidak akan cukup umurnya, tidak akan cukup kesempatannya, dan lain-lain. Maka ambil satu ilmu tapi matang, ya, satu ilmu tapi matang. Lamun misalkan ilmu sejarah, matang, ahli dalam ilmu sejarah, itu akan memuliakan dirinya. Dia akan menonjol sebagai seorang ahli ilmu. Atau ahli nahu sorof, dua bidang itu sampai ahli betul, sampai pakar ahli ilmu nahu sorof, dia akan menonjol sebagai seorang ahli ilmu. Namun misalkan condong ke ilmu tafsir, geluti sampai ahli dalam ilmu tafsir, sampai pakar, dia akan menonjol sebagai seorang ahli ilmu. Namun atau ilmu politik, ahli dalam ilmu politik, pasti dia akan menonjol sebagai seorang ahli ilmu. Apa saja, ahli ilmu astronomi tapi matang sampai kategori pakar, maka dia akan terlihat sebagai seorang ahli ilmu. Tapi lamun kita tidak ada satupun ilmu yang sampai matang, sampai terbilang mahir, maka kita akan tidak terlihat sebagai seorang ahli ilmu, dan kita tidak akan mulia. Makanya dunia ini akan diwarnai oleh orang yang ahli ilmu. Nyata, orang yang duduk di pemerintahan, yang punya kedudukan di masyarakat, punya kedudukan di negara, punya kedudukan di mana saja, itu pasti seorang ahli ilmu. Nyata, seorang ahli ilmu akan diambil sebagai orang yang diangkat derajatnya, diangkat jadi ketua naon, jadi kepala naon, ahli di bidang ilmu kelistrikan, dia pasti dipanggil ke PLN, kan gitu. Nah PLN butuh. Tapi lamun teu ahli naon-naon, wayahna tidak akan mendapatkan kedudukan di dunia. Nyata. Jadi naon coba? Kalau orang tidak ahli dalam satu bidang ilmu pun, dalam kehidupan dunia saja tidak akan terlihat dan tidak punya kedudukan apa-apa. Jadi mane sahawae nu aya di dia, kalau ingin tampak sebagai seorang ahli ilmu, kelihatan, dan ingin mendapatkan kedudukan di dunia,
maka jadilah seorang ahli ilmu. Walaupun satu ilmu yang dikuasai sampai pakar, sampai ahli di bidangnya, insya Allah itu pasti akan terlihat dan akan diangkat derajatnya di dunia. Nah, untuk mulia di dunia dan di akhirat harus menjadi seorang ahli ilmu dan ahli amal soleh. Ilmu yang dipelajarinya, ilmu yang didapatnya itu menjadi wasilah untuk dia dekat dengan dengan Allah. Ilmu yang akan mendatangkan amal ibadah atau ilmu yang bermanfaat. Baru dia akan mulia di dunia dan di akhirat. Dan ini tidak bisa dibantah lagi. Kelihatan, jelas kelihatan orang-orang yang mewarnai dunia ini, orang-orang yang mempunyai kedudukan di dunia, jadi pejabat, jadi kepala jadi anu, yang punya kedudukan, yang bergaji tinggi, ya, yang bergaji tinggi di atas 10 juta, 20 juta sampai ratusan juta per bulannya, itu pasti ahli di bidang ilmu pengetahuan. Itu pasti tidak bisa dibantah. Makanya kedudukan ilmu pengetahuan itu adalah sangat mulia. Jadi wayang nanya, lamun malas belajar, tidak ingin menguasai satu ilmu pun sampai ahli, ya hidupnya begitu-begitu saja. Itu sudah sistem yang diatur oleh Allah. Karena memang Allah mengangkat beberapa derajat orang-orang yang berilmu. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono wajib. Bisa iril akhlaki ing dalam sekarine piro-piro ilmu akhlak. Bisa iril akhlaki ing dalam sekarine ilmu akhlak. Nahwil judi umpamane sifat loman. Nahwil judi umpamane sifat loman. Wal buhlilan medit. Wal buhlilan medit. Wal jubni lan kecing. Naon kecing? Borangan, wareng. Wal jubni lan kecing, borangan. Wal jaroati lan wanian lan kendel. Wal jaroati lan kendel ke wanian. Wa takabburi lan sombong. Wa tawadhu'i lan tawadhu'. Wal 'ib wa tawadhu'unya. Benar. Wal bukhli wal jubni wal jaro'ati wa takabburi. Benar. Wa takabburi lan takabur. Wa tawadhu'i lan tawadhu'. Wal iffati lan iffah. Iffah itu menjaganya. Jadi iffah itu sifat menjaga, kemampuan dalam diri seseorang menjaga untuk tidak jatuh kepada kerusakan, itu namanya iffah. Wal israfilan lelewihan. Wal israfilan lelewihan. Wat taktirilan. Wa taktirilan Nyalilah kamus.
watak tirilan pelit, atau rakus gerak tidak cukup, watak tirilan pelit, wa ghairi halan liyane kabeh, wa ghairi halan liyane kabeh. Fa innal kibra maka setuhune sombong, wal bukhlilan medit, wal salah. Fa innal kibra lan setuhune sombong, wal bukhla gitu. Wal bukhlalan medit, wal jubnalan kecing, wal israfa lan lelewihan, iku haramun haram. Wala yumkinulan ora mungkin opo ngeraksa, opo ataharuzu ngeraksa, anha saking kabeh illa bi ilmiha angin kalawan ilmuhe kabeh. Ba apa naon eta? Benernya Pak. Illa bi ilmiha angin kalawan ilmuhe kabeh. Wa ilmi malan ilmuhe perkara, yudodu kang dadi kewalikane opo ma, yudodu kang kewalikane opo ma ha ing kabeh. Fayuftarodu maka den wajibaken, fayuftarodu maka den parduaken ala kulli insani ing atase saban-saban manusia, ala kulli insani ing atase saban-saban manusia opo ilmuha ilmuhe kabeh. Wa qad sonnafa lan temen-temen ngarang sapa asayyidul imamu al ajal syahidu Nasiruddin Abul Qasim, Sayyid al Imam al Ajal Asyahid Nasiruddin Abul Qasim kitaban ing kitab fil akhlaqi ing dalam akhlak, nerangaken akhlak. Wanikma apa naon eta? Wanikma nya. Wanikmalan sebagus-bagusnya opo ma perkara sunifa kang den karang opo ma. Fayajibu maka wajib ala kulli muslimin ngatase saban-saban wong Islam apa hifzuha ngaraksa kabeh. Wa amma hifzuma lan anapun utawi ngeraksa perkara. Yako ukang tumiba upama fi ba'dil ahayini ing dalem sebagane piro-piro mangsa. Fi ba'dil ahayini ing dalem sebagane piro-piro mangsa.
fardun maka iku fardu maka iku fardu ala sabilil kifayati ing atase jalan fardu kifayah ala sabilil kifayati ing atase jalan fardu kifayah idza qoma nalikane manggon atau nalikane ngadeg bihi kalawan fardu kifayah sopo al ba'du sebagiane wong fi baldatin ing dalam negara sakoto maka gugur opo fardu kifayah anil bakina saking sekarine wong anil bakina saking sekarine wong fa in lam yakun maka lamun ora ana fil baldati ing dalam negara sapa man wong yakumu kang jumeneng sapa man bihi kalawan fardu kifayah ishtaraku maka pada nyukotoni kabeh istaraku maka pada nyukotoni kabeh jami'an hale sekabehane fil ma'sami ing dalam dosa fayajibu maka wajib alal imam ing atas imam ayyak murad nyenta perintah fayajibu maka wajib alal imam ing atas imam opo ayyak murad nyenta perintah sopo imam hum ing jami'an bidzalika kalawan mengkono-mengkono fardu kifayah wayajburo lan maksa sopo imam maksa sopo imam ahlal baldati ing penduduk negara ala zalika nyatase mengkono-mengkono fardu kifayah fakila maka den ucapaken fa inna ilmama maka setuhne ilmu perkara bi anna ilmama kalawan setuhne ilmu perkara yako ukang tumiba opo ma'ala nafsi ngatasé dheweke wong fi nafsihi ing ngatasé awak dheweke wong fi jami'il ahwali ing dalam sekabehane tingkah bimanzilati ta'ami kalawan panggonane panganan la buddha ora karena ora fakul wahidin maka utawi saban-saban wong suwiji la buddha ora karena ora likul liwahidin mari saban-saban wong suwiji min zalika saking mengkono-mengkono ahli baladnya wa ilma malan dan ilmu perkara wa ilma malan ing ilmu perkara yako ukang tumiba opo ma fi ba'dil ahayini ing dalam sebagiane piro-piro mangsa
bimanzilati dawai kalawan panggonane nambani tambah gitu. Bimanzilatil dawai kalawan panggonane nambani yuhtaju kang den butuhaken ilaihi maring dawa fi ba'dil awqati ing dalam sebagiane piro-piro waktu. Wa ilman nujumi lan ing ilmu bintang bimanzilatil maudi kalawan panggonane wong kang gering. Fata'allumuhu maka utawi belajare ilmu nujum. Fata'allumuhu maka utawi belajare ilmu nujum iku haramun haram. Li'annahu karena setuhune ilmu nujum iku yauduru melarati opo ilmu nujum wala yanfa'ulan ora manfaat opo ilmu nujum. Terus yang harus dituntut dari sekian banyak ilmu adalah ilmu akhlak, karena keseharian kita itu tidak lepas dari ilmu akhlak. Seperti contoh sifat mengetahui hukum-hukum yang berkaitan tentang akhlak. Bagaimana hukumnya, bagaimana tentang sifat dermawan, sifat medit, sifat burangan kecing, sifat wani berani, terus sifat takabur, sifat kebalikan takabur tawadu, sifat ifah, sifat berlebihan, sifat pelit dan lain-lain. Maka sesungguhnya sifat sombong, sifat pelit, sifat burangan kecing dan sifat berlebihan itu haram, karena tidak memungkinkan menjaga. Tidak mungkin bisa terjaga dari sifat-sifat yang jelek kecuali dengan mengetahui ilmunya. Jadi akhlak itu kan keseharian kita ya. Adab dan akhlak itu keseharian yang tidak akan lepas, karena sebagai makhluk sosial, karena setiap hari akan berhubungan kontak sosial dengan masyarakat, sehingga butuh tentang ilmu akhlak. Dan ilmu ini adalah mendesak, harus dipelajari secara mendesak. Kenapa? Karena supaya menjaga diri kita supaya tidak terjadi kerusakan diri kita dan kerusakan agama kita. Karena kita itu tidak akan lepas dari ilmu akhlak, karena kita bergaul setiap hari dengan manusia. Terus menjaga suatu perkara yang terjadi dari beberapa waktu itu juga fardu kifayah. Contoh ilmu tentang pertanian itu fardu kifayah. Jadi dari satu kecamatan atau satu desa itu harus ada yang ahli dalam ilmu pertanian untuk ketahanan pangan. Itu fardu kifayah ya. Terus
yang mempelajari ilmu kedokteran itu juga fardu kifayah. Dalam satu desa atau satu kecamatan harus ada yang jadi dokter. Jadi ilmu kedokteran itu harus dipelajari dengan hukum fardu kifayah. Sebab untuk menjaga kesehatan masyarakat. Terus ilmu naon deui? Ilmu tentang tata boga makanan juga harus ada untuk ketahanan pangan. Ya. Ke lamun teu aya nu naon? Teu aya nu bisa masak kumaha? Jadi kudu aya nu ahli dalam bidang ilmu pengetahuan. Jadi ilmu kedokteran fardu kifayah, ilmu pertanian fardu kifayah, ilmu naon di ilmu politik oge fardu kifayah. Terus ilmu fikih oge fardu kifayah, kudu aya dalam satu desa itu nu ahli fikih. Karena lamun aya permasalahan tentang hukum, karena arek nanya ka saha? Siapa anu akan menjawab persoalan-persoalan hukum? Ya. Terus ilmu ketatanegaraan, birokrasi, pemerintahan, ya minimal pemerintahan desa kudu aya anu mengerti ilmu tentang birokrasi pemerintahan. Jadi dari masing-masing ilmu itu harus ada yang menuntut dengan hukum fardu kifayah. Tapi kalau tentang ilmu tauhid, ilmu fikih yang dilakukan untuk pribadi, ilmu akhlak itu fardu ain. Nah, ilmu-ilmu yang bersifat keseluruhan itu fardu kifayah. Namun di suatu negara tanpa ada ahli sedikit pun, misalkan nu ahli matematika, nu ahli pertanian, nu ahli pertambangan, nu ahli astronomi, nu ahli listrik, maka pemerintah bisa memaksa rakyatnya untuk belajar. Ya, pemerintah atau presiden, pemimpin itu boleh memaksa penduduknya untuk mempelajari ilmu pengetahuan dari berbagai macam bidang. Makanya salah satu mungkin negara Indonesia telat menjadi negara maju, ya, telat dari sumber daya alam yang sangat kaya, tapi lambat untuk menjadi negara maju. Salah satunya itu karena kurangnya tenaga ahli dalam pakar ilmu pengetahuan pertambangan, perminyakan, dan lain-lain. Sehingga lambat harus memanggil orang asing untuk mengelola kekayaan karena SDM-nya tidak ada. Terus yang mempelajari ilmu nahwu sorof juga fardu kifayah. Namanya anu setiap hari ngaji di dia, ngaji nahwu sorof itu jadi menggugurkan dosa penduduk sapamanukan hilir. Jadi lamun di pamanukan hilir eueuh nu ngaji kitab fikih, nu ngaji kitab ilmu nahwu sorof, berarti dosa kabeh sapamanukan hilir. Ya. Nah, tentang ilmu nujum, ilmu perbintangan, ilmu ramal itu diharamkan. Ilmu ramalan haram karena merubah akal seseorang. Sebab anu pelet anu hebat mah sampai menghilangkan akal. Kan saya sering ngobatan orang anu kena pelet ceurik we.
tiap hari tiap malam cerik apa tiap sehari semalam tuh cerik terus saking hayang ketemu jeung si anu melet nah sampai menghilangkan akal sampai ente sadar sok merah gini beda sih hilang akal hilang kesadaran di papatahan model kumaha we geus asup kan ari bogoh mah boro-boro henteu boro-boro dipelet henteu dipelet ke sampai menghilangkan logika nyata bucin nya jelema bogoh